Mae di bod yn flwyddyn a hannar do, methu gweld teulu, methu gweld ffrindiau, a un o'r unig bethau sydd wedi cadw fi fynd, di cwcio. A mae Dolig yn adeg i smasho i yn y gegin, ynddi? Dwi eisiau danos i chi be fydd ar bwrdd bwyd fi blwyddyn yma, so dwi wedi bod flat out yn y gegin yn trio'r recipes cool allan. Dwi'n stwffio'r twrci a'n rostio'r gwydd epic Hong Kong style efo llwyth o spices awesome. Bach o weird, neu llwyth o spices, ond seriously, hwnna'n blasu atha Dolig. Sides next level fatha cauliflower cheese pimped up to the max, a oes, ma' na sprouts. So dim byd mwy trist, pan mae sprouts yn cael ei berwi am oriau. Churros Mexican a sauce chocolate spicy a boozy sy'n really hawdd i wneud os da chi, fatha fi, di cael llon bol o bwdin Dolig. Mega crispy, mae'r tu fewn fatha cwmwl o'r churro mwyaf ysgafn yn y byd. A mae Dolig yn amser i rannu yndi? So fe ddau anghyndar Chris arall yn cwcio'r wledd yma'n hen ysgol fi'n dre at achos sy'n rili agos at ynghalon. Porthi pawb. Sut yn y Michelin Star presentation ar tre ysgol? Grŵp cymunedol amazing sy'n cwcio bwyd i aelodau bregus a oedrannus o'r gymuned. Dwi'n dod â cyn y Dolig, chi fe? Lwcus dwi, ia. Ti'n neud pre bachos dwi, pal? A God bless you too. Spreadio'r Christmas love, ia. Traddodiad fi dyn Dolig cyn i dim byd, cyn adar presanta, cyn ffonio teulu dyn Dolig llawan, cyn prepio, cyn cwcio. Di cael diod next level i setio fi fyny am y diwrnod, a sa dim byd yn hitio spot mwy fi na Bloody Mary. Cychwyn efo fodca rili oer a topio i fyny efo juice tomato. Mymryn o Worcestershire sauce a Tabasco am y cic, ia. A ta bed, fi hot sauce next level o fama o Guadalupe. Dwi'n lyfio hwn. Oh, ych chi ffordd y setio dyn nhw, stir bach. A ta bed, mae hwn yn 2 o 5 ni'n barod ar bora Dolig. Cychwyn i off yn iawn. A gorffan i off efo secret ingredient, halan y môr lleol, efo celery seeds. A na chdi, Bloody Mary, Mary Weidlyd. I chi da. Wow. Mae snack bach ydy. Iawn ta, sweet arall. Bach o cwcio, ia? Bob diwrnod Dolig ers dwi'n cofio, dwi'n bita turkey, a tro be, dwi'n lyfio fo. A dwi'n ben fy hun chwaith, mae dros 80% o bobl Brydain i gyd yn smasho turkey diwrnod Dolig. Mae'n ata 10 miliwn turkeys. Lot o turkeys. Boi o Yorkshire o'r enw William Strickland nath ddod ar twrcis cynta i Brydain 500 mlynedd yn ôl apparently. Ond nath nhw'n rili dod o boblogaidd o fama tan y 50s. Ond cyn hynna, un o'r cigodd mwyaf poblogaidd adag Dolig oedd gwydd. Yma'n stad Rhyd wrth ymyl Corwen, mae'r ffarmwr Gareth a'i dîm yn ffermio dwydda next level. Iawn Gareth! Bore da, Chris. A dwi wedi dod i chwilio am un i cwcio Dolig yma. So be, dwi yn lyfio Twrcia, ond ffansi gwydd bach Dolig yma? Dwi'n offi gwydd, gaethon ni wydd o ma llynydd. O, do? Gig neis iawn, mae o'n gig eitha tywyll dydy, mae lot o fraster yn efo, a blas. Llawn blas. A ti'n meddwl, mae'n mor cymaint o braster efo, mae'n anodd ddw cwcio fo, ynddi? Yndi. A dwi'n fatha Twrci. Faint o Twrci sych dwi'n cael dros y blynyddoedd, a ti'n meddwl, gwydd, juicy. A dod i'r Rhyd, gwydda gorau yn y byd, dwi'n cael glwad? Wrth gwrs, a mynd dros y byd hefyd, mae hynny'n beth da sy'n beth neis. Lle da chi'n gwerthu nhw? Mae yna rei di mynd yn barod i lefydd fel Hong Kong a Singapore. O, no we. Mae Hong Kong yn nôn am y roast goose, so mae siwr hwnna di pryd bwyd mwyaf enwag Hong Kong, so mae mor cool bod nhw'n cael gwydda chi yma yn Hong Kong. Ei, dwi'n gweld y gwydda fyna, gyd yn... Dyna ni, heina sgynna ni ar ôl. Mae nhw'n cael bywyd rili da fo fan di, mae nhw'n cael bywyd amazing. Allan bob dydd. Pa bryd? Pa bryd ydyn nhw? Bryd machnasol gwyn ydyn nhw, fel neu commercial white, so dwi'n gweld hynny yn enw sexy iawn. Na, di, ond maen nhw'n organic, yndi? Yr cariad, e? Ie. Yr cariad. Mae'n gwneud gwahaniaeth yn y pen draw. Yndi. Wel, dar, to, dwi'n lyfio'r beth a'ch reid yma, dwi'n wedi cwcio'r gwydd cael gyda chi efo llwyth o cariad fyd, so. Diolch yn fawr iawn, dwi'n edrych ymlaen i gweld sut mae'r peth yn mynd i gyd. A fi fyd. Yes, dwi'n hollol buzzing.
ylu ar y gwydd yma. Neith hwnna change o'r turkey, neith gwydd lleol, gwydd Cymreig. Dwi'n lyfio fo, mae'na fat content really da yn hwnna. Hwn yn cig special, a to be? Pan dwi'n meddwl am gwydd, dwi'n meddwl am Hong Kong. Mae Hong Kong yn enwog dros y byd am roasted goose nhw. So, o'n i'n meddwl cyn Nadolig fi tro yma, hitio fi bach o Hong Kong love, gyda fi spices really cool, straight fewn i'r prep. Pan ti'n cael gwydd ar bwtsiar, fel na fi ddo. Tu fewn y gwydd, oedd hyn di rapio mewn plastic bag, so y giblet, yr offal, peidiwch byth a taflu hwnna iawn. Hwnna sy'n mynd i wneud greifi Dolig chi y next level. Tyrru string ma off. So, torri'r wing ma. Dyna fewn efo'r giblets. Ideal. A gwych chi weld fo'n munud pam drwy hwn ar rac. So, mae'r hen masters yn Hong Kong yn prepio gwydd nhw efo broth really poeth. So, dwi'n hitio fo di bach aromatics, Szechuan peppercorns. Dwi'n lyfio hyn, mae'n rei really da. Wow! Fewn i'r dŵr berwedig. So, ti just isio rydyn bach o blas yn y broth yma. Bach o halan. Mae clementines a gwydd yn best mate. Fewn o ryw 2 hanner ionyn. Garlic bach. Bach o rice wine vinegar, 2 star anise, fewn o fo. Cead ar, gadael hwnna simro am ddipyn i'r blasus yna, a'r spices, aromatics, infusio. A to be, mae'n smelio atha Hong Kong yma, dwi'n lyfio fo. Mae Hong Kong yn actually mel fragrant harbour, mae'n to cold yna. Mwyn dy fod yn berwi am ryw 10 munud bach. Mae hwnnw'n tip da, efo gwydd neu chwadan, just beistio fo fo'r broth poeth. A to straight away, to weld y croen yn tynhau. So, mae'r fat na'n cychwyn rendro straight away, mae'n mynd i helpu cael y croen na'n golden crispy. A hynna ti eisiau pan ti'n cwcio gwydd. Just adael hwnna oeri wan, a tra ma'n oeri, mae'n hitio dy bach o Hong Kong love, ia. Pestle and mortar. So, pan dwi'n cwcio gwydd, neu chwadan i fy'n, dwi'n licio seasoning o'r tu fewn. Ti eisiau'r croen a fod yn golden crispy, trwy unrhyw spices a herbs a bethau ar y croen. Mae'n jyst mynd i llosgi a dyma wneud croen really cool. Yn fama, dyna i ddailon dwrn o'r Szechuan peppercorns, 5 clove a dipyn bach o Chinese 5 spice. Wedyn digon o halan a siwgr a dwi'n basio nhw i gyd. Chydig o rice wine vinegar a touch o soy sauce. A dwi'n gwybod mae'n swnio weird, ond oyster sauce, mynd yn stunning o'r gyd gyda gwydd, A i orffan, juice 2 clementine. Ho, ho, ho! Mae hwnna'n turbocharged yn max. Wow! Wow! Mae hwnna yn Dolig iawn. Trystio chwi. Dwi'n gweld bach yn weird, neu llwyth o spices efo cinio Dolig, ond seriously, triwch o iawn. Ar ôl gwadlio unrhyw ddŵr o'r wydd, dwi'n rwbio'r Hong Kong rub yma tu mewn o. Mae roed y rub yn y cavity yn mynd i seasonio'r cyd yma i gyd, Mae'r stem yna mynd i ffiwsio. Pan mae'n cwcio, efo'r fat na sy'n rendio, mae'n jyst mynd i blas stunning yno, Ella dyma peth neisiau neud ar bore Dolig, ond mae'n hollol werth o. Yn ola, dwi'n rhoi garlic i mewn i'r cavity, llwyth o clementines di heneru, a nionyn. A ty be, dwi ddim yn fan o roi stwffing fewn yn y deryn, iawn, fi recipe really cool stwffing i ddanos chi wedyn. So, llecha hyn o'n wedyn, rhaid wedi gwasgu yna. Sam waslu. Wedyn, dwi'n rhaid yn siŵr bod o'n sealed, fel bod y blasa tu mewn yn medru dod i abod i gilydd o well, Iawn ta, mae'r gwydd yma yn barod yn mynd fewn i'r popdy. Fydwch chi'n fewn am 3 awr, ond dwi'n gwybod chi am y popdy fi yn jam-packed o'r Dolig. So, dwi'n lyfio cwcio tu allan, cael y fire pit, y smokers, y barbecue on the go. Mae'n trwy llai o stress yn y popdy, ynddi? So, sbiwch ar y bad boy yma. A da chi'n gwybod faint dwi'n lyfio cast iron. Hwna'n drwm. Ali cool, cast iron o Germany. Mae nhw'n bildio pethau dda hwnna'n di. Ond mae yna draig really cool ar efo, so ni'n gorau prynu fo oedd. Presant Dolig i fi. Gyda fi. O, mae llead fo'n drwm.
Iawn ta, dwi'n mynd i roi llwyth o ionod yn y gwylod. Jyst mynd i protectio'r gwydd o'r tân, so. Bach o oranges. Llwyth o garlic. A dwi'n mynd i iwsio'r garlic tro wedyn mewn recipe really cool. Fewn efo'r gwydd. O, mae'n ffitio just about. Gorffan ni off efo jiws oren. Fewn efo. Waw. Mae hwnna'n dolyg, ynddi? Mae hwnna'n dolyg. Dwi'n buzzing. Ewn ta, lleadon. A draw i'r tan. Hwnna'n crwchan ar hwnna. Dwi'n fawr am y bacon. Dwi'n rhoi'r embers a'r coed ar ben a bob ochr y pot fel bod o'n cwcio fatha popdy. Mae'r gwydd yn mynd i dwcio am ryw 2 awr, ond na i nôl y bacon ar munud. So wwan bod y centrepiece yn sorted, dwi eisiau treatio'n hyn. Ta mae'r bacon yn cwcio ar y gwydd, dwi eisiau brecwast really bitter, really next level i cadw i fynd trwy dydd a sbia be gynnu fi fama, cenarth aur. Dwi'n really massive fan o cawsys Ffrenig, fatha Epoisse, Mont d'Or, ond da ni'n cynhyrchu cawsys just mor dda nhw. Dwi'n lyfio fo, maen nhw'n golchi y caws llaeth buwch ma mewn seidar. Mae'n amazing dyna, yli faint o stunning sneeze yn golchi mewn seidar bob dynod. So be, mae'n stunning fel la, ond, wneud o mwy next level. Dwi eisiau cwcio fo. Just i bach o slits o'n nhw. Dwi'n fan o roi slits o'n fewn. Pan ti'n mynd am y dunk cyntaf, ti'n mynd cael un darn masif o croen. Mae yna darn o croen i bob dunk, a dwi'n lyfio hynna. Iawn ta. Nôl fewn i'r pren. A dim bach o llinyn. Just a cofn i'r pren na splitio tra mae'n cwcio. Mae'n anodd neu not pan ti'n fod bysydd o sausages. Ideal. A un peth arall wneud o even mwy next level. Drop bach o gwin gwyn da. Mae'n mynd helpu ni do. Yn extra gwy. Lovely. A fewn i'r popdi am ryw 20 munud ar 180. Mae'n dolyg ynddi? Pam ddim, ie? Ges i blydi merid yna, glasod o fi yna. Mae yna dolyg llawan. Check ar bacon. O, there yna. Bechna'n bacon mwyaf next level efo wan. O, bacon done. Welted sharps ar y caws cenarth yma. O. A hynna, beth sy'n cool, mae dyn bach o green gwyn ar y fod i cael y froth cool nath o'r caws infused green froth. Dwi ar lyfio fo. Iawn ta, sortio'r bechna'n bacon yma lle. O ta be, diwn ddim yn anna mynyn. Iawn ta, dunk dolyg amdani. Sbia ar y ooze y cenarth aur yma. Mae'r crackling ar y croen ar y top. Just mynd â hwn, ia. Y bechna'n bacon mwyaf off the hook dwi erioed i gael. A ta fo'n pwysig, ia? Sa chdi di'r chef, ia? Ti'n cwcio ffys di llwyth o bobl, ia? Ti'n edrych ar ôl dy hyn iawn, brecwast bydyr, bach o quick fix, ia? Cadw sy'n fynd, ia? A pa byth yn hofio, glasio bach o wyn wedyn.
Nadolig yma, dwi'n cwcio glwydd, a dwi'n mynd amdani Hong Kong style efo digon o space. Mae'r bad boy yma wedi cael 2 awr ar y tân. A ddylia fa fod yn mega juicy erbyn o'n. Waw! Hwna ti dalw showstopper. Mae'r lliw a croen a'n stunning, mae mor crispy. Chi'n gallu smelio wan, dwi'n gallu smelio, ia. Waw. Iawn ta, wna'n barod off y tân, mae'n really pwysig. Mae hwn yn at least awran da restio. Gadael hwn restio 2-3 awr, twad. Essential gadael o restio. Paid y badlu o'n. Tra mae'r wydd yn restio, dwi'n mynd iddi'n galad efo llwyth o sides. Sprouts. Iawn ta, lot o'n efo love-hate relationship efo sprouts yndi. Dwi efo hyn yn lyfio sprouts, jyst i berwyn i di steamio. Ond, os da chi'n fan o sprouts, rhwch do'r recipe yma iawn, da chi'n guaranteed o lyfio fo. A ti'n mynd gorau mwydro fo rhyw croes, a dwi'n mynd arno fo, just torri'r gwlad off. Tynnu'r croen. A torri'r hanner. A i fi, ti'n methu cael dolyg heb sprouts, ia. Dwi yn lyfio sprouts. Dwi eisiau gwneud menyn bach really cool am dyfa'r sprouts fa. Bash bach i'r garlic. A ingredient arall, mae pobl efo love-hate relationship efo anchovies. Mae'r anchovies mae'n mynd i adio umami, depth of flavour, savouriness, nid o'n hallt. Ti'n mynd i cael dim un blas fishy yn efo, iawn. Mae'n jyst mynd i toddi i ffwrdd fewn i essence o umami. Yna digon o anchovies. A da chi'n gwybod beth i umami erbyn wan, ydych? Os da chi ddim, edrych o fyny online, Dim bach o menyn. A jyst basio fo tan ti fo menyn garlic anchovy. A to, unwaith mae o fel o. Mae yna. Yn fama, dwi padall ar medium heat. Sprout fewn ar yr ochr sydd wedi torri. So dim olawr yn y byd yna fo. A ti eisiau rhaid hyn fewn yn flat, chos mae'n rhaid mwy o surface area i cael o'n chard. So hwnna sy'n turbocharge o'r dish yma. A mae straight away just y smell o sprout sych yn ffrio yn stunning. So dim byd mwy trist pan mae sprout yn cael ei berwi am oria, a mae'n troi fo'n i mush, a mae'r smell yna'n shocking hefyd yndi. Ond gyda fo fel yma, a newch chi lyfio sprouts, Gadael hynna am ryw 3-4 munud wan jyst i developio'r crust yna, paid o symud ro'r gwmpas. Mae wedi bod ryw 3 munud on, a i straight away, ti'n cael y chard yna, siwgr naturiol o sprouts yna, so dim olew na dy byd yna fo. A ti eisiau mynd out to the limit, achos o'r char yna sy'n turbocharge'r sauce. A ti eisiau cadw fatha integrity i'r sprouts, so ti'n misio cwcio sprout, ti eisiau fo cael bite. Iawn ta, dwi'n bach o booze yn dweud. A mae vermouth extra sych yn gweithio'n perffaith i hwn. A'r un stwff o James Bond yn cael ni fiod, Wnaeth hwnna jyst pigo fyny'r darna'r sprout i crasu ar gwylod y padall. A wedi gadael hwnna ar y diwsio lawr o tua hannar, tros cwcio'r booze na i gyd off. Mewn efo'r menyn anchovy a gadael ddefo doddi dros y sprouts na i gyd. Paid a cymysgu fo'r gormod, chos ti eisiau nhw gadw i siap. A beth sy'n mynd yn berffaith efo hein ydy parsley fresh. Mae parsley efo'r vermouth a menyn a anchovies yn mynd efo'i gilydd fatha Sir Wynfa Plumsan. A os da chi'n mynd o pwynt i Sir Wynfa Plumsan, bydych yn poeni, fydd SLC yn chwarae repeat trwy dolyg. Ola, dipyn o bupur du. A chdi, sprout really cool, o'n 10 munud. Mae'r sauce yna kind of cyfro bob un sprout. A na chdi, sprouts mwy o hawdd yn y byd, ond really turbocharged. Os i ddim yn licio sprouts, dyro chance i hwn, iawn, neud i licio hwn. A hynna beth dwys o sprout i fod, dim just toddi fo'n i mush yn ceg chdi, ond mae yna texture efo, mae yna crunch efo fo. So chario i, yn y 5 munud cynta, hwnna sy'n neud y recipe yma, Sprouts gorau yn y byd. Ho, ho, ho. Dim byd waith, mae'n cael cauliflower cheese, a mae'r thing wedi cael ei berwi i marwolaeth a jyst cael soggy cauliflower glib
afiach, angofiau. Dwi eisiau crispy, charred, texture, crunch, bite. Dwi'n excited, ond dwi'n siarad yn cauliflower cheese di. A peidiwch y beth a toddi dail mae gyd iawn, oce, dydy dail rybys na, cael fflich, ia. Ond dail da, cadw farw fo iawn. Iawn ta, ar y tres yn nhw. Dwi yn mynd i drws am munud i part yma, chos mae marineidio fo yn steinio dwylach di. Dyna di helpu llawer. Yn ei cred banana iawn, really simple. Olive oil, just mild olive oil, a cayenne pepper, mae cic. Sa smoked paprika yn gweithio'n iawn os da chi'n neud yn y pop di, dwi'n drewn yn y smoker, dwi'n cael dim bach o blas mwg. A just rwbio fe fewn. A mae cauliflower yn un o'r veg gorau yn y byd, just i absorbio blas, so matha flavour sponge. Os chi'n vegetarian, mae cauliflower cyfad yn cael ei smocio bach o dal i gymysgu. Wedyn adio dipyn o lefrith, ond chos mae'n ddolig, dwi'n rhoi hannar llefrith a hannar hufen dwbl. Iawn ta, unwaith, mae'r cream a llefrith yn dod i fyny bybl. Tynnu fo off, fan mae dod off. A dyn fewn efo'r caws off y tan. It's just residual heat yn y cream a llefrith toddi'r caws yma. So, beth dwi'n yma ydy cheddar Cymreig matured. Cheese sauce really hawdd, ond to be, mae'n wynar bob tro. Ti'n methu mynd ar efo cheese sauce yma. A tol i fod o hollol silky smooth yna. Just a blas bach, dwi'n byd dim halan. So, llwyth y caws yna, so dwi'n fel sy'n annan. Na, mae hwnna'n spot on. Wow, mae hwnna'n stunning. Efo'r sos caws di wneud, dwi'n prepio'r blod fresych smoky yma. Tynnu'r stalks a torio mewn i chunks meintiad gwahanol. Amlaen efo'r sos ma. Sbio ar o. Guaranteed da chi'n llyfus dreams chi rwan. Os da chi ddim, fydda chi mewn hanner awr pob yn dod allan o'r popdy. Yes. Iawn ta, mae hwn yn hollol optional, ond dwi'n lyfio cic, even efo cynniadolid fi, so... Sprinto'r chilies dros y top. A gan bod i ddioli to, ni eisiau gwneud crimbo twist bach. O, mae dwi'n nutmeg. Mae nutmeg yn smell dolyg, ynddi. Ideal. A just gorffen ni off. A few dial sage. A ni thyn crispio yn really nice ar y top. A dwi'n massive fan o sage di crispio, mae'n lovely. A na chdi, cauliflower cheese. Ti'n be, sy'n lli bita hwnna wan, ond dwi'n rhyw hanner awr bach yn y pop di, ar ryw 180. A just checio, ta mae'n bubbly, ta mae'n golden brown, ta mae'r edges caws na ar yr ochr, di cychwyn crasu. Ti'n gwybod mae yna. Dwi hefyd mynd i fod yn syrfio pigs in blankets efo sage, a gorffan nhw off efo mel a hada sesame. Moron piws, oren a melyn di parboilio'n 5 munud, a wedyn rostio eto efo mel a troma pine nuts. Tattoo smash di wneud efo'r garlic sa nes i rostio efo rwydd ac olive oil. Change o fenyn yndi, a super silky. A nes i ddeitha chi beidio taflu'r giblets na do. Dwi ffrio nhw off efo adenydd y rwydd i wneud stock homemade. Wedyn iwsio fo i wneud gravy next level efo'r llwyth o port. A'r secret i datws roast really crispy a llawn umami ydy berwi nhw am 5 munud, wedi beistio nhw mewn sain gwydd sydd efo llwyddiant da o Marmite. Ia, Marmite. Mewn i popdi poeth am 40 munud a fydda nhw'n crispy to the max. Mae'r recipes epic ma ar y wefan s4c.cymru, bwyd epic Chris. Maen nhw'n really syml i wneud a mega blasus.
so ewch am lwcia. Ond un o highlights fi o unrhyw lluniau Dolig ydy stwffing, a mae hwn yn awesome. Da chi gorau cael stwffing next level efo lluniau Dolig, a fa ma, fi sausage meat gorau na byd, llwyth o ffat, mochyn Cymreig. Mae hwnna'n smelio dda. A trystych chi, peidiwch a sgimpio ar sausage meat dyn Dolig, iawn. Peidiwch mynd am yr un rhad, rybys, ewch am yr un da, efo llwyth o ffat. Iawn ta, pimpio fo fyny, e? Dwi'n chydig bach o rosemary a thyme yn stwffi fi. Just cael dipyn o'r dail off. Iawn ta, just roed rough chop bach i'r herbs. Fewn i'r herbs, roed bach o'r zest lemon. A mae'n pwysig iwsio rei unwaxed. Ideal, a zest clementine. A yn fama, gyda fi'r secret ingredient, pickled walnut. Dwi'n lyfio hein. Dwi'n mynd os ydych chi'n gweld yn y blaen. Dwi'n pawb yn ei chestnut Dolig, ond i fi, pickled walnut, a dwi'n lyfio fo, un o food heroes fi, Trevor Gulliver, nath o ddeud, quote, a plate without a pickled walnut is like a postcard of a sunset. It's okay, but not the real thing. So, big love, pickled walnuts. A mae'n neis o pan ti'n gwcio rhywbeth mor rich a mor fatty a gwydd. Ti eisiau rhywbeth i torri trwy'r fattiness nes? So, neith hwnna turbocharge unrhyw stwffing. Lovely. Dwi'n adio breadcrumbs at y sausage meat, pinchiad da o halan, yr herbs a'r pickled walnuts, dipyn bach o vinaigrette walnuts, a juice dau clementine. A fewn efo'r dilo. A mae'n pwysig cael fat content da yn y sausage meat, a hwnna sy'n cadw fo'n juicy. Gas, lyfi stwffing sych, e. A ti'n misio gorweithio fo iawn, just digon tra mae bod dim di cymysgu. Ti eisiau cadw rhywun ta air yn efo. Unwaith mae bod dim di cymysgu fe gilydd, fewn i'r tre. Dwi'n mynd anna rhoi olew na dy byd yn efo, mae digon o fat yn hwn. Ti'n gwybod pan mae rhywbeth yn smelio dda yn raw, mae'n mynd i fod yn next level pan dwi'n cwcio fo. Just golchi dilo. Iawn ta, bron iawn yn barod. Just eisiau gorffen ni off o mwy o'r walnuts amazing ma. Os ydych chi roed i trio pickled walnuts o blaen, seriously, mae'n stunning. Mae'n mynd yn really dda efo game meat a hefyd stunning efo just caws a crackers. So mae pawb sy'n cael darn o stwffin, cael darn o walnut. Ideal. Mae'n edrych yn cool, ynddi? Fewn i pop di, 180, hanner awr, boom. Efo bob dim yn barod, sam ond un peth arall i wneud. Cyw y Christmassy vibes, ia? So mae Dolig mynd i fod chydig bach o wahanol blwyddyn yma, ynddi? Ond efo bob dim nuts sydd wedi digwydd yn y byd yma, mae'r flwyddyn yma wedi bod yn cool i fi. Dwi wedi ffeindio cariad, Amy, sef o hogyn bach o'r enw Lachlan. So da ni a mam yn cael celebration bach. Dwi mor lwcus o'n heulu a ffrindiau, ond mae yna bobl sy'n unig Dolig yma, so dwi'n mynd i fod yn rhannu'r ledd yma efo rhai o bobl dre, efo help fy nghefndar, chef arall y teulu, Chris Summers a porthi pawb. So welai chi munud, ia? Sut ydych chi? Dwi'n epic, diolch. Mae mor weird fod yn ôl yn hen ysgol fi, ysgol Syriw Owen, ysgol gorau'r y byd. Fan'na ni biology, chemistry fyna. Dwi wedi cael few detentions yn y rŵm yma fama, ia. Oedd yr MP fathro smalir i rofi o'r flaen pawb. Chris, efo'r corral. Rol i teachers gyd fynd, wedyn nhw'n dysgu fo pytio mawran. Oedd o dal yr rybys yn golf. Oedd y lle yma masif pan ma'n i'n kid, ia, ma'n bach on. Gofio bred cynta o'r diwrnod, pan mae gloch yn canu ni'r rhedag o fama. Dwi'n i'r canteen i cael bichdan chips. 10:30 yn bora, bichdan chips, o'n i lyfio fo. Ond dim bichdan chips ar y menu heddiw. Yma yn ysgol Syr-Hyw, mae yna griw amazing o wirfoddolwyr wedi bod yn gweithio'n galad ers y lockdown cynta yn cwcio pryda am ddim i pobl oedrannus a bregus o'r gymuned.
Yn nghefndar i Chris Summers, sy'n head chef yn yr Oyster Catcher yn Sir Fôn, oedd un o'r pobl a ddechrau hyn I gyd, a mae o'n chef really talentog. One lobster roll, loaded fries and conclusions on this pack. Mae'r bwyd mae'n neud yn ei waith bob dydd yn yr Oyster Catcher yn awesome, ond heddiw, gwydd fi ar sides I gyd da ni'n cwcio. Syma pawb, dach chi'n iawn? Mae'n dod i'r llawan? Dyn nhw mor shei a flaen fel arfer. Dyn nhw'n shei fel arfer, ydy? No way, no chance. Chris Summers, chef gorau'r teulu. Cendar fe? Iawn, met. Met, mae'n amazing beth ti'n dweud, e? Wel, diolch yn fawr. Swn i'n methu neud a heb y tîm sgynna fi, de. Dach chi, tîm da oes? Oes, oes. Ia, so sut dath hyn cychwyn I gyd ta, porthi pawb? Wel, yn cyfnod cloi gynta, o'n I adra rhyw bythefnos a methu'r cegin. So o'n I stan tŷ yn wyndro be fedra I neud I helpu yr cymuned. So o'n i'n sgwrsio efo'r cynnyrchwyr lleol, anyway. Ac digwydd bod, oedd gynnu nhw lot o bwyd yn mynd I wast. So nes I ofyn amdano fo, meddwl, a na I cwcio I ryw 2 neu 3 neu 4 gwahanol bobl hen yn y cymuned. A nath yr 3 neu 4 na troi fewn I 60, jyst yn yr wythnos gynta. A wedyn 120 yr ail wythnos. Nath hwnna dwblo I fyny wedyn I 240, a nath o snowballio fel oedd o'n unbelievable. Amazing, mate, amazing. Iawn ta, ti ffansi mynd Hong Kong style ar y drws yma? A we, dwi'n barod amdani. Ia. Nawn ni cychwyn efo'r Dalits, jyst tynnu topio off y Dalits. A we. So, pa fath o pobl da chi'n neud prydau mai? I dechrau off efo I, oedden ni'n darparu bwyd allan i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. A wedyn digon sydyn nath ni sylweddoli o'na lot o teuluodd, methu gael pres I mewn dim gwaith, a wedyn nath ni dechrau porthi plantos. Ia, porthi plantos, ma'n amazing hefyd. Oedd hwnna'n rili poblogaeth yna, de. Ond ti'n pobl ma'n bod yn annan help dim just yn ystod lockdown, ma'n nhw'n annan hyn trwy'r adeg. Ond mae yna'n rhywbeth nath ni sylweddoli wrth I ni ddod allan o'r cyfnod cloi. Oedden ni dal yn mynd â bwyd allan I pobl oedd wir angen o. So, oedden ni dal yn neud rhyw 300 o prydau'r wythnos i'r pobl sy'n rili desperate am y gwasanaeth yma, de. Da ni siarad o'n efo pobl fyny at Wrexham, Conwy, I sefydlu porthi pawb o fanna hefyd. So, pan da chi'n delifro'r bwyd yma i'r pobl yma sy'n unig, vulnerable, yr henoed, mae'n really neis yn actually gweld rwy'n. Yndi. A siarad fo rwy'n, even os mae'n 5 munud. Definitely, ar round fi, wan, oedd gynnu fi rhyw 7-8 o bobl oedd yn derbyn bwyd. Oedd round fi'n cymryd bron I awr I cwblhau, achos o'n i'n sgwrsio am mor hir efo'r pobl ac oedd nhw'n gwerthfawrogi bod fi yna'n gofyn sut oedd I diwrnod nhw yn dechrau pan nath ni ddechrau mynd â bwyd rownd. A na cwpl o pobl, oedd nhw'n crio. Waw, met. Oedd nhw'n crio a gweld yn anodd derbyn y gwasanaeth achos oedd o'n peth ryfedd iddyn nhw. Ie, dwi'n di arfer. Ie. Na, mae'n amser, o mam fi'n high risk, basically oedd hi'n gweld lockdown, oedd aros mewn jail, oedd hi mor unig. Ie. A dwi'n meddwl, ti'n sylwi faint mor pwysig ydy actually just de helo I rwy'n, neu mynd I siop a dweud, iawn, Mrs Jones, just y pethau bach yna ti'n methu, a ti'n sylwi faint o pwysig ydy yna. Iawn ta, amser I cael y gwydd ma yn y popdy a neud un bach o quality control ar y sides ma. Waw, mwna well yr un eisiau. Ro'n ti'n siŵr bod o. Ie, mwna'n special da. Stunning, Rhian, stunning. Mwna'n popdy, please. Diolch yn ew, chef. Yes, chef. Mae bob dim yn edrych yn amazing, ac bod na 10 gwaith mwy ohono fo na be nes I, dydy'r top class chefs ma ddim yn torri corneli. Ac ar ôl cwpl o oriau, mae'r gwydd ma'n barod. Dwi'n methu disgwyl rannu hwn efo'r gymuned, ond dwi eisiau gweld be mae Chris yn feddwl o'r cwc. Iawn ta, nawn ni trio beth? A we. Clyma di, ta bach ynta, Iawn. O, dwi'n gwneud darn o'r ffat ar y croen na, ia. Yes. O, met. Stunning. O, Dyna beth sy'n galw'n cig dolyg. Perffaith. o, sy'n lyfio mynd chwalu mwy yn fo wan, ond da ni'n gorau Rhannu fo fo porthi pawb yna. Ond ni'n platio'r rest o'r cyd, ma fyny. A we. Amser I bacio'r bwyd mae gyd, ia. Mae pobl porthi pawb di hen arfer wneud hyn. Ers ddechrau'r lockdown, maen nhw wedi serfio miloedd o brydau. A mae Chris yn trin pob un, fatha bod o'n serfio nhw yn ei restaurant. Fel Ali Chris. Fel at ni ti. Awesome! Ail, chef! Ac ar ôl diwrnod cyfa o waith calad gan y gwirfoddolwyr, y lleia fedrwn ni'n neud I ddeud diolch ydy rhannu'r leftovers ma. A lwcus bod na lwyth o tres bwyd ysgol ma. Sut yn y Michelin Star presentation ar tre ysgol? Wel, efo bwyd mor dda hyn, the food does the talking, ia. Lovely, sir.
Sorry, mae drifi mynd yn y lle edrych y ffordd, sorry mate. Ofnadwy yn neis. Dwi rioed wedi cael sprout i neud fel o blaen efo. Menyn a anchovies. A garlleg. Mae'n hygel. Mae o feindigedig. Mae'r cauliflower cheese ma'n neis iawn. Dwi'n gweld o'n cael ei wneud fel o blaen. So bydd hwn ar y plat cinio dolyg ni, dwi'n fel. Mae sprout yn hygel. Hei, da chi di enjoy fo? Ffantastig. Be di'r favourite? Cauliflower cheese. Wel, ia'r rhian neud y sos na mawr. Ond a lot o love, dim i'r sos na rhian. Efo'r gwirfoddolwyr yn hapus, does na mod un peth arall i wneud. Delifro'r bwyd mae i'r gymuned. O'n i'n methu wneud deliveries bwydolig heb roed un i Steffan na. A IG yn support worker fo. Ella bod chi'n gwybod, ond dwi'n gweithio fatha support worker i'r boi cool yma, Steff. Mae Steff yn lyfio dolyg mwyn yn neb, ia. Allan o'r 15 years dwytha, dwi wedi gweithio 14 dolyg diwrnod dolyg efo fo. A da ni cael mor cymaint o hwyl diwrnod dolyg, ia. Helo, Steff! Tiaw, met? Very nice. Na dolyg llawan. Isio nôl hynna, Steff? Cinia dolyg i chdi a Jean, li. Oh, nice one. Ti smart iawn, edrych? No. Posh. Diolch yn fawr. Iawn, ta na dolyg llawan, ia? Diolch yn fawr i chdi da. Ta, Jean! Ta, Steff! Bahafia! Gach ni wyn. Good baby. Doodle pipi! Hei, da chi'n iawn anwan? Dwi'n lyfio jumper chi. Gweithio ni ffitting dolyg pleasure chi, da? O, mi fydd. Diolch yn fawr i chdi. Dim problem. Noswch yn saff, ia? Oce, ta. Ta-ra, ti fatha Santa Claus. Ho, ho, ho! Sut da chi, Caradog? Ie. Allwch chi trio rhywun o'r bwyd, ydy? Mae nhw wedi dod y bwyd i ni. Do? Mae yna gwydd yna, dim bach o roasties, mash. O'n i'n cadw twrcis a gwyddau, chi'n gwybod? Iawn, dach? O, sut na da fe. chi? Faint o neis oedd yna, cael siarad efo Caradog, so ella di Caradog wedi siarad efo neb ers wsnosa, twod efo'r lockdowns ma, felly oedd jyst neis cael chat o, Gwen ar Gwynab o, boi rili da, twod efo hynna, be mae porthi pawb i gyd amdan, to. A nadolig llawer iawn i chi, de? Yn iawn. Hwyl, Caradog. Helo, Hazel. Sut da chi? Iawn, diolch, sut da chi? O, dim yn bach chi. Da chi edrych yn dda? Do. Gobeithio chi'n joio'r cyn Nadolig, da? Ie. O, diolch yn fawr i chi. A Nadolig llawan i chi? Ia, chi ta. Aroswch y saff, ia? Ia, chi ta fyd. Ta! Ta. Ta! Ta. Iawn, Lewis? Barod yn cyn Nadolig? Do. Ti di parti pawb, ti bod yn dod o dipyn o bwyd i chdi? Do, mae'n bod yn lyflu chwarae teg iddyn nhw. Ma'n nhw dda, yndi? Yndi, mae'n bod yn neis bob wrthnos chwarae teg. Tîm da, pobol, Lewis. Yndi. Wel, gobeithio, fyddwch chi'n joio'r cyn O, Nadolig, na, ia? Iawn. Iawn, ta Nadolig llawan, Glenys? Ia, chi ta fyd i Neis gyd. gweld chi. Iawn, diolch yn fawr. Ta! Helo, Mary. O, helo. Sut da chi? Dwi'n epic, diolch. Da chi'n epic? Wel, mae'n epic, rydw i'n Nadolig lewn, yma, yndi? Brilliant, ia, Chris. Ers oes da chi byw yma? 56 years. Waw, so da chi'n Ie. cofio nain fi'n byw yn Eleanor Street? Yndw, tad. Ydych, a da chi'n cofio mam? Linda Ie, a Mr and Mrs Roberts Park. ie, waw. Dwi'n abod nhw i Da gyd. chi'n abod i gyd. Abod nhw i gyd. Da chi'n gweld fi fan adel? Da chi'n rol tyfer yma, da? Ti di ddod i hebat i ddita? Dwi'n dod â cyn Nadolig chi fi? Lwcus dwi, ia. Arglwydd. Da lot fan Mae'n oes. lot o'r oes. Hoca bach ydw i sti. Be, Ond cadw- fi'n edrych yn hen, ia. Neu, wyt, dwi'n gobeithio nhw'n mynd bach. James, di hwnna. Ti'n neud pre bach dros dy fi, Del? A God bless you too. A sbio neis yna, dod â badlu dy fwyd i Mary. Cael chat bach rili neis am 10 munud fi'n abod teulu fi gyd. So, ni'n lyfio bod ni'n deud y cymuned fyma dal mor cry erioed. A hynna be mae Nadolig amdan ni ar rhannu. Spread the love. Nadolig llawan, e. Ond peidiwch o mynd i nynlle eto, chos ar ôl y brec, dwi eisiau rhannu pwdin amazing efo chi, sy'n crunchy, chocolatey, spicy a boozy. A'n ofia Christmas pudding. Wan cedwch yn ôl seri bach arall i nain a wela i chi'n munud, ia. So, dwi wedi smasho gwydd a llwyth o sides a di rhannu'r bwyd efo aelodau bregus o'r gymuned yma'n dre efo porthi pawb.
Even yn yr amser crazy ma, mae bwyd yn medru rhoi dwen ar gwynab rwy'n de. Ond amser am un recipe bach arall, a dwi'n mynd Mexican style ar hwn. Churros crispy sy'n fluffy tu mewn, efo sauce chocolate spicy. Dwi ddim yn fan o pwdin dolyg, ia. Dwi'n gwybod mae hwnna'n really controversial, ond y peth ola dwi'n gallu meddwl am ar ôl smasho 30 patent blancet, distaf o bolan o pwdin really trwm. Anghoffiau, nes i fynd Hong Kong style ar y gwrs, ond dwi'n mynd Mexican ar y pwdin churros. A os da chi'n gwybod beth di churros, maen nhw just a donut really hir. Maen nhw yn lyflu, a dwi'n gwneud chocolate sauce dolyg efo chocolate orange twist. Dwi'n lyfio chocolate orange dolyg. Iawn ta, wneud y batter yma. Sosban ar y tân, a mae'r mix yma yn really syml, iawn. Mwg o dŵr. Pincho da, Helen. Dyma nhw, faint sbyrad hynna os o dŵr gwyn. A dipyn bach o sunflower oil. Iawn ta, just rhaid bob dim disolfio efo gilydd. Unwaith mae hwnna'n dod fyny bubble, tynnu fo off y tân. A wan fewn efo mwg o blawd plaen. A wedyn just troi fo. Tan cael dwbl. Iawn ta, llis hwnna chilio am 2 funud. Tisio hwnna cwlio lawr rhywfaint. Dwi'n mynd i deep fryio'r churros ma mewn olew sunflower. A peidiwch byth allan mewn mwy na hanner y pan. Na'i checio temp yr olew. Temp prob di hwn. Ond os ti'n efo un, jyst llechio lliw bofara fewn. Os hwnna'n cymryd rhyw 30 eiliad, 40 eiliad i brownio, ti'n gwybod ti yna. Dwi eisiau mynd â hwn i 190. 182, da ni bron iawn yna. Iawn ta, sauce chocolate amdani. Rhaid padall ar y tân. Dwi'n adio pot o hufen chwipio. Mymryn o lefrith. Cracio rwbio cwpl o cinnamon sticks. Vanilla pod di torri'n hannar. A zest oren. A ta be, dwi'n cwpl o chilies next level di sychu fama. So, fewn â nhw. Stir bach ddi. A unig peth sy'n neud o'n di gadael hwnna dod fyny i berwi yn really slow. So'r syniad fama, mae bob un o'r flavours na'n infusio efo'r cream. A ta be, mae'n smelio really nice yma rydw. Wow, orange zest. Dolyg, mae'n folyg. Iawn ta, mae hwn i ddod fyny bubble wan. So, off y tân efo, a just gadael o dod lawr i room temperature. Mae'n am di gadael flavours infusio next level. Wan bod o lawr i room temp, dwi'n rhoi o trwy'r colander efo'r blasa na i gyd di infusio. Ideal. Nôl ar y gres efo, ond yn reit isel tro fa. A fewn efo'r chocolate tywyll next level. Da chi dorri eisiau chocolate da i hwn iawn. Mae'n really pwysig wan, da chi ddim yn gorberwi hwn iawn. Os mae hwn yn berwi wan, eitha gyd splitio. So, cymryd amser efo, a unwaith mae'r chocolate di toddi trwad, fewn efo gled golew o coniac. So, mae lot o recipes, adio booze, yn deud llosgi'r alcohol allan, ond ta be, dwi'n adio'r booze yn diwedd hwn, achos dwi'n misio llosgi'r alcohol allan ar hwn. Bo fi yn lyfio coniac, fedrwch chi roi unrhyw booze da chi isio'n hwn, ond sa fo'r un mor cool hebddo fo. A pan mae'n silky, smooth, yn sgleinio, efo consistency fela, mae yna, iawn, off y tân. Iawn ta, mae'r olaf di dod fyny temp, y churros amdani. Job bach i'r catering os yn dolyg. Siwrs rwy'n i llai o llanas na fi. Siswn. Badly churros. Gwasti fe fewn. Snip bach. A ti'n misio gorlenwi'r sosban mae iawn. Ffrio nhw yn batches. A jyst rhoi stir bach yn y to, troi nhw nawn again. I thi ond cymryd rhyw funud.
ar un o. A dren bach ar kitchen roll. A wedyn straight fewn i'r swgwr. Hyn o'n boeth. Ond ti eisiau rolio hyn mewn pan mae'n boeth, A faint o stynnu mae hwnna'n edrych. Hwnna'n mynd i fi atho Ben Twtil dy dal wneud allan o churros a siwgr. Dwi'n lyfio fo. Iawn ta. Fewn am dunk. A'n ofia Christmas pudding. Mega crispy. A mae'r tu fewn fatha cwmwl o'r churro mwyaf ystafn yn y byd. A ta be, y sos chocolate yna, di'r sos gora chocolate dwi erioed ei blasu. A ta mae'na tic bach da ar y chili, o. Mae chocolate a chili yn mynd efo'i gilydd, iawn. Mae'n poeni be mae neb yn dweud. A mae lot o coniac o ddan o fyd. Iawn ta, please, rwch go i'r gwydd Hong Kong yn lle yn Turkey. A binio'r pwdin dolid blwyddyn yma. A churros Mexican amdani. Nadolig llawan i chi gyd. Gadael lonydd i fi fan, dwi'n mynd i watcha Die Hard. Yippee-ki-yay!